pozicije, to ja tebi i Fahrudina Radončića. Rekao sam ti da ustaviš kad spominješ ime, nemoj. Dakle, molim te da se vrati malo, znaš kad ću podnijeti ostavku? Kad Fahrudin Radončić objavi svoju diplomu iz srednje škole i kad vidimo da nije iz Vučitrna sa Kosova. Ako objavi diplomu da nije iz Vučitrna sa Kosova, podnijet ću ostavku. Ja ga 4 puta prozivam da je završio srednju školu vanredno. Pa čovječe, na Kosovu, u Vučitrnu. Rekao sam ti da jedvaš kad spominješ. Jedva i kad on, dakle, kad ja se vraćam malo prije, nisam... Jedino, ja mislim da s tom ljudima ovako mogu razgovarati. Fahrudin Radončić objavi svoju diplomu javnu i kad vidimo da nije iz Kosova na Vučitrnu, iz Vučitrna na Kosovu, ja ću podnijeti ostavku. Aj ti sad meni reci, gdje je čekar u školu i šta ima tu? Ja ne gledam predsjednikom. Stani molim kao da ja ne znam šta je Sulejman Tihi završio i da ne znam gdje je diplomirao, završio 75. je diplomirao. A ja ne tražim tebi ostavku, gdje je tvoj šef diplomirao? Ja ti tražim ostavku što si dao Kupreškoj kosi pare. Ama to si ti mene upitao danas zato što sam ja u ponedjeljak prozvao tvojeg šefa po 4. put. Što ti mene nisi prozvao, ima mjesec dana dok nisam ja prozvao tvojeg šefa. Moni, pa kako ćete prozvati? Čovječe, kako ćete prozvati? U mjesec dana ti ne dolaziš u parlament. Znaš li ti šta su oni uradili? Da vam samo kažem. 3 puta si bio u parlamentu. Ja samo kažem. Kakva ste vi oštovina zla? Vi ste znači danas pripremili, vi ste danas oštovina zla, vi ste danas pripremili ekspres koji izlazi sutra i stavili ste jednu znači djevojku u zagrljaju svog momka, stani molim te, znam ja, i skinuli ste njemu u Photoshopu glavu, stavili moju glavu i sutra će to izaći kao da sam ja. Pa vi se s tim služite, vi lažete, mene je Fahrudin Radončić u Alažu. Šta čovječe pričati o onome što ti radiš ili šta neko radi? Šta ti radiš?